Kita hidup dalam keberbagian budaya dan adat resam, dan seringkali atas perbezaan nilai budaya dan adat resam ini, bahasa, pertuturan, cara dan nilai kehidupan menjadi garis pemisah antara satu kaum dengan kaum yang lain. Di dalam negara Malaysia sendiri pun, kita dapati bahawa kita datang dari latar belakang yang berbilang, agama yang berbeza, kaum, bahasa, budaya, adat resam, cara hidup yang penuh variasi. Semuanya ini merupakan faktor-faktor yang memisah-misahkan kita dan menjadikan jurang pemisah, jurang membezakan, dan jurang yang menjauhkan antara kita oleh kerana amalan budaya kita masing-masing. Sebagai umat Katolik yang tersebar di merata tempat di seluruh pelosok dunia, kita juga seringkali terkesan daripada jurang perbezaan budaya ini. Menyedari akan situasi ini, kita sebagai umat Katolik dipanggil untuk melihat, mengambil dan menjadikan keperbagaian budaya dan adat resam bukan sebagai faktor-faktor jurang yang memisahkan kita, tetapi faktor-faktor yang dapat mengeratkan dan merapatkan jurang perbezaan budaya. Seperti mana yang tercatat dalam Alkitab dari surat Paulus kepada umat di Efesus, bab 4 ayat 2 hingga 6, yang mengatakan, "Hendaklah kamu senantiasa rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dengan saling membantu. Berusahalah sebaik-baiknya untuk hidup damai, supaya kesatuan yang diberikan oleh Roh Allah tetap terpelihara. Hanya ada satu tubuh dan satu roh. Begitu juga kamu dipanggil oleh Allah untuk satu harapan dan satu Allah, Bapa semua orang. Dialah Tuhan semua orang, yang bekerja melalui semua orang dan tinggal di dalam semua orang." Dalam perwataan Paulus kepada bangsa-bangsa yang berbagai, tentu sekali dia menghadapi situasi perbezaan budaya yang menjadi cabaran dalam merwatakan Kristus. Dan setelah menjadi pengikut Kristus, komuniti yang percayakan Kristus disatukan oleh iman walaupun tetap berpegang pada nilai budaya yang berbagai. Paulus mengatakan, "Hendaklah kamu senantiasa rendah hati, lemah lembut dan sabar." Setiap daripada kita telah mendapat berkat pemberian dari Allah yang telah mengurniakan putranya yang sulung, Yesus Kristus. Dengan rendah hati, Yesus yang lahir sebagai manusia untuk memberitakan karya keselamatan bagi semua orang, semua bangsa. Dengan lemah lembut, Yesus menghadapi segala cabaran hidup yang penuh kesabaran dan sanggup menempuh siksaan, sehingga kan dia sanggup mati di kayu salib. Maka itu, kita yang percaya dipanggil untuk menuruti jejak Kristus. Atas segala berkat yang kita terima, maka kita turut dipanggil untuk melakukan ajaran-ajarannya, agar kita benar-benar layak mengikuti panggilan Kristus terhadap kita semua. Maka itu, apakah panggilan-panggilan Kristus untuk kita yang terdiri dari berbagai bangsa? Saling mengasihi dan saling membantu antara satu sama lain. Seperti mana yang Paulus sarankan juga, tunjukkanlah kasihmu dengan saling membantu, berusahalah sebaik-baiknya untuk hidup damai, supaya kesatuan yang diberikan oleh Roh Allah tetap terpelihara. Kita biarpun mengamalkan budaya yang berbagai, adalah disuruh untuk berjalan seiring, saling mengambil berat antara sesama dan saling menghormati dan saling mengasihi.
agar tali persaudaraan dapat dipupuk dan kedamaian dapat dirasai dan dikekalkan. Oleh kerana kepercayaan kita terhadap Yesus Kristus, Dia yang telah datang dan Dia yang telah meruntuhkan dinding penghalang antara kaum Yahudi dan kaum yang lain, termasuklah kaum-kaum yang kita amalkan sekarang ini. Dinding itu telah diruntuhkan oleh Kristus. Antara status tuan dan hamba, dinding itu juga telah diruntuhkan oleh Kristus. Dia yang adalah Tuhan segala Tuhan telah datang menjadi pelayan antara semuanya dan telah membebaskan tawanan. Yesus datang agar semua negara, bangsa, bahasa tidak mengira kemiskinan, kekayaan, warna kulit dapat hidup bersama. Inilah yang kita harapkan, yang kita yakin dan percaya bahawa kita adalah satu kudus, Katolik dan Apostolik. Bukankah itu yang kita akui dalam setiap misa yang kita hadiri? Inilah yang Yesus curahkan kepada kita, yaitu Roh Kudus-Nya. Seperti mana Paulus turut mewartakan, Roh Allah tetap terpelihara. Hanya ada satu tubuh, satu roh. Begitu juga kita semua dipanggil oleh Allah untuk menjadi satu harapan. Hanya ada satu Tuhan, satu iman, satu baptisan, dan satu Allah. Bapa semua orang, Dialah Tuhan semua orang, yang bekerja melalui semua orang dan tinggal di dalam semua orang, semua bangsa. Satu tubuh, satu roh. Kita adalah satu tubuh yang dijadikan sebagai tubuh gereja, tubuh Kristus. Setiap kita, setiap bangsa mempunyai peranan kita masing-masing dalam tubuh Kristus. Saling menguatkan, saling melayani, dan saling mewartakan Kristus. Agar kita saling melengkapi antara satu sama lain. Tanpa sesuatu bangsa, tanpa sesuatu tubuh, kita tidak lengkap. Satu harapan, yaitu kita menantikan hari penebusan kita agar kita bisa beroleh kehidupan yang penuh rahmat, kehidupan baru yang kekal sejati. Sungguh pun itu adalah akan dipenuhi dan dicapai pada masa hadapan. Namun kita yang sudah pun mempunyai iman dalam Kristus telah boleh merasai dan memulai kehidupan ini atas dasar kepercayaan kita, iman kita dalam Kristus. Kerana semuanya ini kita peroleh melalui satu sumber yang sama, satu Tuhan, satu iman dan satu baptisan. Kristus adalah terang yang sebenarnya. Kita adalah yang kini diutus ke seluruh dunia untuk membawa terang Kristus ke serata pelosok dunia. Membawa terang ke tempat-tempat yang gelap, agar kita menjadikan setiap tempat bersinar dengan cahaya terang Kristus. Saudara-saudari, untuk mengakhiri, kita Katolik yang terdiri dari berbagai bangsa, budaya, dan latar belakang dipanggil untuk mengambil perbezaan-perbezaan yang kita ada sebagai berkat karunia yang Tuhan anugerahkan kepada setiap kita, setiap bangsa. Agar kita sedar, menyadari bahawa mana-mana saja kedatangan kita, di mana saja kita berkumpul, kita datang untuk merayakan berkat-berkat kurnia-kurnia yang berbeza-beza ini. Kita saling melengkapi antara satu dengan yang lain, menjadikan kita saling bergantung, saling rapat antara sesama. Bayangkan, setiap bangsa membawa satu alat musik. Setiapnya memainkan irama yang merdu. Namun, ianya tidak lengkap walaupun bisa memainkan iramanya masing-masing. Trompet dengan iramanya, gendang dengan iramanya, seruling, gitar, dan sebagainya. Semuanya mengeluarkan irama yang merdu, tetapi tetap tidak lengkap, cuma-cuma iramanya yang tersendiri.
Bayangkan semua itu kita gabungkan sebagai alat-alat musik yang sama-sama dimainkan dan diwartakan. Maka yang terhasil adalah suatu yang lebih meriah, lebih bersemangat, dan lebih lengkap. Gabungan semua bangsa-bangsa yang disatukan oleh iman kepercayaan kita. Itulah yang terhasil daripada tubuh gereja yang berbagai ini, agar kita saling melengkapi. Bayangkan, bila kita merapatkan jurang perbezaan budaya, inilah yang kita berikan kembali kepada Tuhan untuk memuji Dia dan memuliakan Dia dalam segala perbezaan kita. Perbezaan kita bukan menjadi pemisah, tetapi menjadikan kita lebih meriah dan rapat untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Sama-sama kita menyadari akan hakikat ini. Maka itu, kita yang terdiri dari berbagai bahasa, budaya, marilah kita saling mengucapkan dan saling menghormati antara satu sama lain. Pada akhir bulan 5 ini, orang-orang dalam bahasa, terutama yang datang daripada Sabah, merayakan Hari Menuai, Pesta Keamatan. Manakala di awal bulan Jun pula, orang-orang yang datang dari Sarawak merayakan Pesta Gawai. Inilah yang kita rayakan, budaya kita yang berasingan, namun bila kita rayakan bersama menjadi satu berkat sesama kita. Marilah kita merenungkan semua ini.